bacatak di Cik Dap jo Kandiak, kecek anggota ambo. Ah, tolong caliak ka baliak. Siang bacatak jo Kandiak. Pukua 5 pagi. Siang di Cik Dap di baliak, siang bacatak jo Kandiak. Saba, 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 saba. Saba, saba. Basaba, basaba, basaba. Mitra usaha. Pagaruyuang punya. Anjiang kumbang. Usaha buek karengkeng stainless. Nah, sasuai lah kan, nah, nyo iyo balawanan tu ni, Mak. Asoi, asoi itam. Asoi malalayang. Malalayang naiak angin. Cuaca kumbang mano? Lai, lai, ko lai, sudah ko lai. Alun tibo panggilan lai, yo. Yo. Turun suhu baringin Pagaruyuang tu. Deh, disusun lah deh, asoi. Asoi tabang. Hei, hei. Yo, ka dak do ka buka, anjiang tenda buka lai. Asoi tabang. Lah naiak ka ateh, Mak. Payah nak anjiang lari. Ah. Sawah bajonjang ni, Mak. Komplek kerengkeng, Mak, ko teh. Kerengkeng stainless. Harago manenggang di awak samo awak je. Kok apo iyo ka Pagaruyuang? Sabar. Capek jalan, capek jalan. Pamatang potongan. Sabar, sabar, ado anjiang pulang. Mani pai tujuah hari, Bang, eh? Tujuah hari, bapaung. Ah, tu. Sabar, sabar, sabar. Sabar, sabar. Sabar, masih ada. Si Rifan main, Pak. Ndak.